Shalom, saudara-saudari dalam Kristus. Salam damai sejahtera untuk kita semua. Pada kesempatan ini, mari kita membuka hati pikiran kita. Kita mau mempersiapkan diri memuji Tuhan, memuliakan Tuhan. Karena kita percaya di mana kita berkumpul dalam nama Tuhan, Dia ada bersama dengan kita. Kita mau bawa kerinduan kita kepada Tuhan. Kita mau mempersiapkan hati, kita mau menerima lawatan Tuhan kita Yesus. Mari kita nyanyi bersama-sama, Tuhan aku rindu. Tuhan aku rindu, Tuhan aku siap. Tuhan aku siap. Penuhi aku dengan rohmu. Ku rindu lawatanmu. Sekali lagi Tuhan aku rindu. Tuhan aku rindu, Tuhan aku siap. Tuhan aku siap. Penuhi aku, penuhi aku dengan rohmu. Ku rindu lawatanmu, ku rindukan, ku rindukan kau hadir di sini saat ini, Yesus. Katakan ku rindukan, ku rindukan rohmu mengurapi saat ini, Tuhan. Sekali lagi kita mengulangi lagu ini, Tuhan aku rindu. Tuhan aku rindu, Tuhan kami siap. Tuhan aku siap. Penuhi aku dengan rohmu. Ku rindu lawatanmu. Ku rindukan, ku rindukan kau hadir di sini saat ini, Yesus. Ku rindukan, ku rindukan rohmu mengurapi saat ini, Tuhan. Ku rindukan, ku rindukan kau hadir di sini saat ini, Yesus. Ku rindukan rohmu mengurapi saat ini, Tuhan. Saat ini Tuhan, saat ini Tuhan, saat ini Tuhan, saat ini Tuhan. Saudara yang terkasih dalam Tuhan, keadaan dunia sekarang membuat Anda dan saya mungkin hilang fokus kepada Tuhan. Ada banyak cabaran, ada banyak kegelisahan yang membuat Anda dan saya mau mencari hal yang lain di luar Tuhan. Tapi Tuhan berkata, lihat, saya akan menjadikan segalanya baru. Saat keadaan di sekeliling kita di luar kemampuan kita, mari kita berdiam diri di hadapan Tuhan, mencari Dia, menutup mata, berdoa, karena yakin setiap doa orang yang benar sangat besar kuasanya. Kita naikkan doa ini, doa yang benar. Imani firman Tuhan ini karena di dalam Tuhan nothing is impossible. Kita naikkan lagu ini, bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Ku yakin saat kau berfirman, ku menang saat kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataanmu. Ku aman, ku aman karena kau menjaga. Ku kuat karena kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasamu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizatnya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkannya. Sekali lagi kita naikkan lagu ini. Ku yakin saat kau berfirman, ku yakin saat kau berfirman, ku menang saat kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataanmu. Ku aman karena kau menjaga. Ku aman karena kau menjaga. Ku kuat, ku kuat karena kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasamu. Bagi Tuhan, bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizatnya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkannya. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizatnya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkannya. Ku diangkat, ku diangkat dan dipulihkannya. Ku diangkat, ku diangkat dan dipulihkannya. Terima kasih banyak Tuhan, karena bagimu tidak ada yang mustahil, karena segala sesuatunya sangat indah bersama dengan Tuhan. Terima kasih banyak, terima kasih Tuhan. Segala hormat kemuliaan hanya bagi Engkau saja. Haleluya, haleluya, amin. Salam dan selamat pagi semua sekali dan selamat datai ke semayang kita begulai dalam Ministri Iban Bo tu pada pagi tu. Jadi kita bersyukur, terima kasih enggai Apai ti di serega laban ulih kuasa pengindu iya ulih mai kitai datai gempuru ditu. Jadi minta kitai dalam semayang tu awakka kitai ulih fokuska runding ati kitai ngagai. Jaku Tuhan ka dibai pengutubah kitai baka ka pagi tu agi. So aram kita besampi. Dalam nama Allah Apai, Allah Anak, Roh Kudus. Apai Surga ke beri syukur terima kasih ngan nuan pagi tu laban enggau pengasih enggau perindu nuan udah bai kami ngepuru ditu ngena kami ada ka sembahyang begulai dalam ministri Iban baka ka pagi tu. Di Tuhan minta nuan ngiring kami Tuhan. Tulung kami Tuhan nyediaka hati kami, bukaka pending rohani kami, hati rohani kami, awak kami ulih nyediaka diri kami ke nerima lalu nengaka jaku Nuan. Buaika utai jadi penanggul dalam pengidup kami sehari tu Tuhan, awak kami ulih fokus ngagai Nuan siku aja. Pia Tuhan besampi enggau Padri kami, Reverend John Layang ti bai jaku ajar nuan hari tu Tuhan, awak ke menang merekat kaya enggau penemu enggau pelandik ari nuan Tuhan, awak ke semua jaku ti dibai iya agi Tuhan ulih Jadi jaku lalau ngagai kami ditu Tuan. Piang Tuan minta nuan berekatka kaul kami sehari tu Tuan. Terima kasih Apai dalam nama Tuan Jesus kami besampi. Amen. Shalom enggau selamat pagi. Nyadi jaku pemun kitai pagi tu diambi ari satu John bagi ke dua bagi ke tiga ayat kedua neh madah munyi tu. Menyadi ke dikerindu aku, kitai diatu udah nyadi anak Allah Taala. Gaya kitai ke jemah ila apin dipandangka. Utai ti ditemu kitai nya lebuh iya dipandangka, kitai deka sebaka enggau iya laban kitai deka meda iya mua mata. Nyadi pagi tu kitai deka macha 10 pesan, kitai deka macha iya betimba-timba neh. Tuhan kitai, Jesus Kristus bisi bejaku, ku Iya, Enti kita rinduka Aku, intu pesan Aku, lantang sida ti ningaka jaku Yahweh lalu ngintu iya. Dingaka semua pesan ti diberi Yahweh ngagai anak biak Iya, lalu simpan sida dalam ati. Aku tu Tuhan Petara kita. Kita anang betuai ke petara bukai, semina Aku aja. Kita deka rinduka Tuhan Petara kita enggau pengabis ati kita, lalu enggau pengabis pengering kita. Amin Tuhan kasihka kami. Anang ngaga engkeramba ke diri empu, Yahweh Roh lalu semua ti nyembah Iya enda tau enda nyembah dalam roh enggau pemendar dalam ati. Amin Tuhan kasih ke kami. Anang enda bebasa ke nama Tuhan Petara kita, kita enda tau enda nyembah Iya enggau basa enggau nangi. Amin Tuhan kasih ke kami. Ingat ke hari Tuhan iya nya hari Minggu lalu intu iya baka hari ti kudus. Kristus udah angkat ari mati asuh ati kita ba utai di atas, ukai ba utai di dunya tu. Amin Tuhan kasihka kami. Bebasaka apai enggau indai nuan, diau dalam dunya baka anak biak Yahweh, bebasaka semua orang, rinduka semua orang ti sekaban baka diri menyadi. Amin Tuhan kasihka kami. Anang munuh orang, anang nyimpan pengeringat suh menyadi nuan alah ke penyai ngena pemanah. Amin Tuhan kasihka kami. Anang butang ingat ke tubuh kita ti alai Roh Kudus diau. Amin Tuhan kasihka kami. Anang enchuri, bekereja enggau ati ti lurus lalu beri utai ngagai orang ti suntuk. Amen Tuhan kasih kami. Anang nyadi saksi bula awak ke tiap iku madah ke utai ti bendar. Amen Tuhan kasih ke kami. Anang angkun ke utai orang ingat ke jaku Tuhan Jesus. Orang ti meri beberekat agi ari orang ti nyambut. Rindu ke orang bukai baka rindu ke diri empu laban pengerindu ngaga semua utai ti diletak adat. Amin Tuhan kasihka kami. Sampi ke diletak ke sehari tu minggu Lent keempat. Yahweh ti pengasih, ampun semua penyalah nembiak Nuan, ngambika ulih pemanah Nuan ti besai, semua kami tau dilepaska ari dosa ti nanchang kami, ti udah digaga ketegal pengelembut kami. Beri pinta tu, Apai kami di serega, ketegal Jesus Kristus Yahweh enggau Pengelepas kami ti endang dipuji, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Yahweh siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Aram kitai sama kitai macha Jaku Tuhan ba Hosea bagi lima ayat 15 kitai macha sampai abis. Udah nya kitai nyambung ngagai Hosea bagi enam ari ayat satu ngagai enam. Aram kitai sama macha Hosea bagi lima ayat 15. Aku deka ninggalka nembiak Aku dataika sida iya udah chukup merinsa ketegal dosa sida, lalu datai ngiga Aku. Lebuh sida tusah, sida nguji ngiga Aku. Aram kitai nyambung ngagai Hosea bagi enam. Aram kitai pulai baru ngagai Tuhan. Iya udah encharikka kitai, tang Iya deka ngeraika kitai. Iya udah ngemekalka kitai, tang Iya deka malut telih kitai. Dalam dua hari, Iya deka ngidupka kitai baru. Ba hari ketiga, Iya deka ngangkatka kitai ngambika kitai tau idup di mua Iya. Aram, kitai majak nguji meretika Tuhan. Iya tetap deka datai ngagai kitai baka penumuh matahari, baka ujan ti labuh ninggang tanah. Tang ku Tuhan bejaku, Israel enggau Judah, nama utai ti patut dikereja Aku ngagai kita? Pengerindu kita ke Aku jampat lesap baka sembun ambun pagi hari, baka ai ambun ti lesap tumu pagi. Nya kebuah Aku udah ngasuh bala nabi Aku betemu enggau kita, mai pesan pasal ukum enggau pengerusak. Utai ti diguna Aku ari kita nya terang sereta nyata. Aku begunaka pengerindu ti meruan belama iya, ukai piring. Aku rindu agi ke kita nemu Aku, ari kita ke meri piring tunu ngagai Aku. Tu aja jaku Tuhan. Bacaan saritu diambi ari Masmur 51 ayat satu hingga dua disambung ayat 17 sampai abis. Masmur 51 ayat satu ngagai dua disambung ayat 17 sampai abis. Kasihka aku, O Yahweh, laban pengerindu Nuan endang meruan, laban pengasih Nuan endang besai. Buai meh dosa aku, buai abis semua penyai aku, lalu tuchi aku ari dosa aku. Ayat 17. Piring aku nya ati ti anchur, Oh Yahweh, Nuan enggai nulak ati ti anchur, ati ti nesal. Oh Yahweh, kasihka Sion lalu tulung iya. Gaga baru meh dinding kuta Jerusalem. Nya baru Nuan deka gaga ati ke piring ti menyana enggau piring tunu, lalu sapi ti laki deka diberi nyadika piring ba alta Nuan. Tu jaku Tuhan. Muliaka Apai, Anak enggau Roh Kudus, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha Injil kitai ke sehari tu diambi ari Injil ti tulis Saint Luke bagi 18 berengkah dibacha ari ayat semilan ngagai 14. Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Jesus mega nusui jaku sempama tu ngagai sida ti ngumbai diri empu lurus lalu mantah orang bukai. Dua iku lelaki mansang besembiang ngagai rumah sembiang. Siku seduai nya orang Parisi, lalu siku pengumpul chukai. Orang Parisi nya bediri kediri lalu besampi munyi tu, Aku meri terima kasih ngagai Nuan, Yahweh, laban aku enda amu, enda ngereja pemingkuk tauka penyai, baka orang bukai. Aku meri terima kasih ngagai Nuan laban aku enda baka orang pengumpul chukai nya. Aku bepasa dua hari dalam seminggu. Lalu aku meri terima kas lalu aku meri Nuan sebagi ari sepuluh bagi utai ti ulih aku. Tang pengumpul chukai bediri jauh lalu enda berani nyengkadah ke atas. Iya mandam dada diri lalu bejaku. Yahweh, kasihka aku orang ti bedosa. Ku Jesus, Aku madahka kita, ukai orang Parisi nya ti lurus, tang pengumpul chukai ti lurus ba Yahweh lebuh iya pulai ke rumah iya. Laban genap iku orang ti deka ninggika diri deka diasuh baruh, lalu genap iku orang ti ngemaruhka diri deka diasuh tinggi. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Shalom menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Ke sehari tu kitai besejarah Iban Board laban kitai ulih besembahyang bersama-sama dalam combined service ya Iban Board. Jadi sebedau aku ngenatai ke jaku kongsi aku aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di serega, kami terima kasih ke pemanah Nuan. Oleh pemanah Nuan Tuhan kami pagi tu ulih bersama enggau bala menyadi kami ba seluruh Semenanjung tu dalam Command Service Iban Board. Nya alai Tuhan awakka Nuan ngiring kami meri kami penemu. Bagi aku ti ka mai jaku Nuan. Plan nuan, rencana nuan, tampai nuan dalam Diosis Semenanjung tu lalu pia mega enggau dalam Iban Board. Iring aku Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Menyadi terindu dalam Yesus Kristus sekali agi aku ngelalu ke penatai kita ya. Aku uhh chairman uhh Iban Board uhh berasai temegah ati ketegal pengasih Tuhan ketegal pengerindu Tuhan kitai ulih sama besembahyang ngena online baka ke pagi tu. Aku ukai deka sharing jaku Tuhan tang aku deka nerangka vision atau ku tampai Diosis Semenanjung Malaysia, Diocese of West Malaysia. Tampai ti udah diplan tang digaga uhh bishop kitai En Mung Heng. Iya udah ngaga tu dalam taun 2018 ya. Iya udah ngaga tu lalu ngasuh kami ari Iban Board review semua tu. Lalu Tampai ti dasuh digaga dipeda iya nya, iya nya tampai taun 2021 ngagai 2030 iya nya dalam sepuluh taun. Iya menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus tampai tu bisi kaul iya enggau pemansang diosis kitai. Enggau mega pemansang setiap board dalam diosis kitai. Lalu jaku misi ataupun mission statement ti di udah digaga bala standing eh standing committee ari board ba diosis iya nya ti berbunyi kitai tu sigi gereja mansang dalam Kristus. Nengah pemansang gereja iya nya church planting ataupun numbuhka nanam gereja. Mission ataupun misi pasal sosial ngintu pendiau nembiak ke juluk nembiak ke juluk ati lalu ngiri ngirika ruang bilik dalam pengerindu, pengasih enggau saup Apai, Anak enggau Roh Kudus. Nya vision, besai vision kitai tu. Besai mission jaku mission tu, bemana dalam jaku mission dalam jaku mission tu iya merangkumi semua. Ya. Iya merangkumi iya nyengkaum numbuhka gereja, penambak gereja. Iya merangkumka mission bejalaika berita manah, ngerataika berita manah, pengawa sosial tentang pengawa rama. Ya. Iya ba jaku mega ngintu pendiau ya. Mayuh pendiau, pengintu pendiau orang ti tuai, orang ti seranta ya. Lalu pia mega anembiak orang ti pantu balu. Nembiak ke juluk ati lalu ngiri ke niri ke rumah ruang bilik ya, niri ke ruang bilik dalam pengindu. So Nadai ti tetinggal di ditu. Ya, dalam visi itu kitai meda nadai ti tetinggal. Semua dirangkum dalam disengkaum dalam misi tu. Bermakna setiap gereja, setiap kitai dalam gereja nadai tetinggal. Ari tuai nyentuk ke mit. Ari ministri Sunday School, Pra School nyentuk ngagai ministri Golden Circle orang ke udah tuai umur. Jadi tu misi ti chukup manah ti bisi ba ba gereja ataupun diosis kitai ba Semenanjung ti. Jadi kitai mega nangkap Misi tu awakka dalam setiap gereja kitai Iban Board nadai tetinggal dalam misi tu. Taja pun kitai bisi tetinggal baka pasal bantu rama ataupun social concern kitai Iban Board bedau ngereja utai tu. Ya. Mayuh utai ti bedau gereja jadi ngena vision tu ngena misi misi tu kitai ulih meda ulih enggau bersama. Ya. Lalu ram, rambai ataupun tema uh, kena kita mencapai, kena kita meda sejauh lap, 10 tahun tu, ianya kita deka meda hasil ia ila, ianya ti diambi ari Pemandang 21 ayat 5 ti berbunyi, Peda nuan, diatu aku ngaga semua utai nyadi baru magang. Ya lebuh Bishop Datuk Ang Mong Heng ngaga tu suba, kitai bedau kena pandemik Covid tu. Lalu dalam pandemik Covid tu kitai meda semua utai udah baru magang. Norma baru magang. Norma baru peda kita utai udah aku udah ngaga semua utai ko Tuhan. Tu Yesus bejaku. Aku udah ngaga semua utai baru. Jadi mayuh laban uh, uh, utai tu bedau digaga bedau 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 Covid tu suba Datuk Al-Muhaim Bishop kitai baka udah bisi visi diberi Tuhan prophecies utai ti baru. Nah, utai ti baru menyadi diatu kitai servis online chara normal kitai baru magang. Jadi dang kitai deka meda konteks tu lebih besai agi. Besai agi iya nya dalam diosis kitai besai agi iya nya bisi perubahan ti baru. Struktur ti baru dalam misi alai Tuhan ti ngereja semua nya lalu Tuhan ngasuh kitai ngereja utai nya. Ya. Lalu menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus laban tu bisi 10 tahun. Dalam 10 tahun tu dia komiti ari uh, ari board dalam uh, dalam diosis uh, DICS uh, DSIC sorry DSIC Diocese Strategic Engineers oh sorry eh uh, raban board ya diocese. Ti macham ulah jaku mayuh jaku ngaga tu nyadika tiga renggat. Ya. Nyadika tiga renggat diatur kitai dalam tiga renggat dalam 10 taun tu kitai deka ngatur iya ngaga iya dalam tiga renggat. Renggat ti keterubah iya nya dalam taun 2021 ngagai 2023 iya nya renggat timpuh nyedia. Ya. Dalam tiga taun tu kitai timpuh nya dalam tiga taun tu perlu utai ti nama utai ti perlu di gaga disediaka kitai. Lalu perenggat ti kedua iya nya taun 2024 ngagai 2026 iya nya jalai meransang. Lalu dalam renggat ti ketiga ila penudi renggat ketiga dalam tempoh uhh dalam taun 2027 ngagai 2030 alai timpuh nyiri ke pengawa kitai ti udah dikerejaka kitai. Nya menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Laban kitai dalam peringkat ti keterubah, jadi aku deka bejaku, aku deka nerang ke, aku deka meda ke, aku mai kitai meda vision ataupun meda vision statement meda ke nama utai patut dikereja kitai dalam renggat ti terubah tu iya nya timpuh nyedia. Apa utai ti perlu disedia kitai dalam taun 2021 ngagai 2023. Lalu ari dalam renggat tu dalam timpuh ti nyedia tu kitai ngambi siti statement ari Bup Kudus jaku Tuhan ti diambi ari jaku dalam 24 ayat 27 ti munyi tu, Sediaka pengawa nuan di luar. Sediaka umai nuan, udah nya baru nuan nyiri ke rumah nya. Nah, dalam dalam jaku dalam tem dalam jaku dalam tu dia bisi tiga perkara ti perlu kitai peda. Tiga perkara ti perlu kitai peda lalu aku deka ngagih ke tiga perkara nya ti perlu nama dalam tempoh nyediaka equip dalam tau daun tiga taun tu apa perlu ti dipadah dalam statement tu. Ya. Keterubah iya nya dalam taun 2021 iya nya nyediaka semua eh sorry nyediaka pengawa di luar. Nyediaka pengawa di luar. Nama utai ti perlu disediaka di luar. Ya. Di luar ari penemu kitai. Di luar ari uh, di luar ari uh, pemikiran kitai. Nama utai ti perlu disediaka kitai. Ya utai ti perlu disediaka kitai keterubah iya nya dalam taun 2001 tu utai ti perlu dipeda kitai awakka kitai sama-sama meda ngelala ngelala meda ngelala siku-siku raban gereja lalu pemeri ngelala kurnia ataupun pemeri raban gereja kitai. Dalam tempoh setaun tu aku mai kitai raban gereja meda lebih agi ketuai meda sapa orang ti bisi kurnia dalam ngereja pengawa ministri. Lalu pia mega ari nya kitai ulih milih sida iya ti nemu kangau siku-siku. Ya. Awakka kitai nerangka kangau sida iya. Awakka sida nemu kangau siku-siku datai ngagai ministri. Ministri kitai. Tu perlu disediaka kitai dalam perubah taun 2021 tu. Lalu meransang awakka sedia sida iya utai ti dipilih kitai, utai ti dikelala udah dikela kitai, ditemu kitai, orang ti bisi kurnia lalu rindu mela. Ya. Ukai kitai nyebut semua orang enda rindu. Ya. Tang bisi orang ti lebih rindu agi mela. Bisi ati deka mela lalu ngena kurnia iya mera mela dalam ministri. Lalu awakka nya meransang awakka kitai meri iya meransang diri. Ya, merinsang diri empu, meri self motivation ngagai diri iya empu deka ngereja pengawa. Rindu ngereja pengawa ngah talent ataupun ngah kurnia pemeri ti bisi ba iya. Jadi dalam kandang taun 2021 tu aku mai bala gereja, raban gereja beratika orang sepiak-sepiak nuan, beratika anak nuan, beratika uh, sida ti nembiak, beratika apai indai nuan, bisi kurnia awakka awakka sida iya apai indai ataupun bala gereja ulih meransang sida iya ngereja pengawa. Bisi self motivation. Ya. Bisi self motivation pengerindu nya bisi uh, bisi teten, ter, uh, tertanam dalam pengidup sida iya. Rindu deka ngereja pengawa. Ya. Nya keterubah dalam taun 2021 tu aku mai kita meda. Lalu ari nya kita deka milih. Milih sida iya. Ya, milih sida. Lalu milih sida iya awakka ulih dibai kitai ngagai 2021 ila. Iya nya kitai iya nya nyediaka umai nuan. Dalam peringkat nyediaka umai nuan, pengawa kitai tu udah milih sida ti bisi kurnia, nemu kangau, bisi self motivation, kitai deka nyikap sida iya. Kitai deka nyikap sida iya, iya nya ngena discipleship training. Ya. Discipleship training ngelatih ya sida iya, memuridkan sida iya. Tu digaga kitai secara intention. Enggau sengaja. Enggau sengaja kitai melatih sida, ngiring sida iya. Macam-macam cara tu ya ulih dikereja kitai ya. Motivation eh disciple training tu ukai secara orally ataupun dalam kelas. Tang setiap bala gereja, ketuai gereja training sida iya practically luar. Ya. Mai sida iya semampai ngiring sida iya. Ngajar sida iya meda awakka sida nunjuk meda pengawa sebag kitai sebagai ketuai. Lalu ari nya kitai deka nukar mindset sida iya. Mindset iya. Mindset ti bepikiran pengawa mela semina ngagai orang tertentu saja aja. Tu mindset kitai Dayak, kitai Iban. Mindset mindset kitai iya nya orang ti mela dalam gereja nya semina bala padri, bala lay reader aja. Lalu mindset kitai orang Dayak tu sebagai full time kereja, full time ministry tu mikirka pengawa tu mindset iya oh tusah. Mindset kitai Dayak mega orang nembiak nembiak memikirka sebagai padri atau full full time deka belajar baru. Tapi kitai ngubah mindset tu ya. Anang ngasuh mindset tu ngungkung sida iya. Tang madah wak sida iya bisi awareness bisi semampai bersedia deka ngereja pengawa. Sampa semampai bersedia sanggup mela ko orang berkorban korban ngambi pengawa nukar career ba luar din ngagai pengawa mela dalam dalam gereja. Lalu pia mega dalam kitai ti nyediaka umai tu kitai meri sida iya melatih sida iya. Nekanka sida iya tentang platform dalam spiritual. Kitai ngubah pemikiran sida iya tadi, ya. Mindset sida iya, awakka sida iya nemu nemu uhh rindu deka uhh ngereja pengawa uhh mela. Lalu pega pia mega dalam iya rindu nya awakka sida iya platform spiritual sida iya. Kitai sebagai ketuai, kitai sebagai gereja mendidik ataupun uhh mendiscipleship sida iya awakka sida iya tegap dalam pelasar pengarap, the foundation. Dalam pengarap, tegap dalam pengarap. Jadi tu utai ti dikereja kitai dalam tempoh taun 2022 ila. Kitai nyikap, kitai equip, kitai uhh intention uhh intention apa tu enggau sengaja meri sida iya uhh pengerindu ngereja pengawa gereja ya. Serindu dalam setiap pengawa gereja ti udah bisi ya. Iya ari segi munyi ti padah aku tadi ari segi Sunday school ngagai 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 uhh golden circle orang ti tuai besai. Sida iya rindu mela. Ya. Awakka sida bisi muka ati. Awakka sida iya meda ukai gereja tu semina sembayang aja. Tang mayuh jiwa-jiwa ti perlu di angkat ataupun di diambi ataupun dipulihka kitai. Jadi tu dalam taun 2022 kitai ke equip ketuai gereja. Ya. Nembiak nembiak ti patut di udah dibai kitai tadi. Ya. Lalu dalam taun 2023 dia kitai uhh nya udah nya nuan baru nuan niri ke rumah udah kitai nyediaka platform udah kitai nyediaka pelasar foundation ngelatih tu alai uhh uhh meri sida dasar-dasar dalam pengarap penguat dalam pengarap tu maya kitai deka ngelatih. Dalam taun 2023 kitai start ngelatih sida iya. Kitai ngelatih sida iya belajar. Ya. Sida belajar dalam dalam belajar uhh Anglicanism, theology, doktrin. Dalam tiga taun tu kitai udah bisi dalam tiga taun tu kitai udah bisi sida orang ti uhh orang ti dipilih kitai tadi nemu udah diberi kitai pelajaran ti lebih agi dalam dalam Anglicanism, dalam theology, dalam doktrin. Jadi menyadi dalam tiga taun ti penudi iya nyun ila kitai deka meri setingkat agi ngelatih sida iya setingkat agi. Lalu ukai semina nya kitai ukai semina ngajar sida ngasuh sida belajar tang kitai dalam masa ti sama kitai deka meri tanggungjawab. Engka dalam awal tadi dalam taun 2000 taun tu kitai enda ulih terus meri sida iya tanggungjawab tang biar kitai milih meda sida iya. Ya uhh engka tusah dalam pandemik tu tang aku pasti setiap iku kitai ti diau di di gereja tu ulih berati, ketuai ulih berati ya nembiak ti bisi kurnia-kurnia mela. Ya. Lalu meri tanggungjawab meri tanggungjawab uh, tanggung pengawa ti praktikal ya. Nitih ke kurnia siku-siku. Ti kurnia nya ya kurnia ya uh, macha uh, kurnia ya jad, uh, mimpin youth Kitai ngasuh iya mimpin youth. Enti kurnia iya uhh uhh bisi dalam kurnia men uhh dalam Sunday school, kitai meri iya kurnia ngasuh iya meri tanggungjawab nya ngagai iya. Utai ti kurnia ti lebih uhh lebih besai agi perlu kitai peda kurnia iya bejaku ngenataika. Jaku Tuhan. Lalu kurnia ti deka belajar, rindu belajar, nya perlu dipeda kitai. Lalu ari nya mega kitai deka meransang sida iya. Terus meransang sida iya neruska pengawa ministri. Anang chukup sampai iya Sunday school aja. Iya perlu bisi ngagai Sunday school. Iya perlu bisi nemu ministri lain. Ministri youth, iya nemu ministri gerempung indu, iya nemu ministri gerempung laki. Lalu nemu rindu deka meda ngereja ministri ti dalam ministri-ministri dalam gereja. Tang dalam iya ngereja nya, iya mega tertumpu enggau kurnia ti diberi iya, ti bisi ba iya. Nya menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Nya utai ti deka dibai aku vision ataupun tampai Iban Board ya. Oh, sorry, tampai diosis kitai. Laban kitai dalam 3 taun tu kitai mempersiapka timpuh mempersiap nyediaka milih kitai deka milih kitai deka meda taun tu kitai meda milih meda memperhati. Lalu taun ti taun nyun ila kitai deka uhh kitai deka nyikap sida iya train sida iya discipleship sida iya ya lalu nukar mindset sida iya. Nukar fondasi meri sida fondasi dalam pengarap, pelasar dalam pengarap. Lalu ba taun 2023 ila kitai deka meda sida tu ulih ngereja pengawa dalam ministri. Ya. Lalu kena pengujung iya, kena ngujung jaku peransang aku ngagai kitai dalam setiap gereja ya. Keterubah tu jaku peransang enggau challenge ngagai kitai ba Iban Board. Aku pechaya, aku arap enti kitai ulih meda politik utai ti uhh utai ti dipadah aku nya dalam 3 taun dalam kandang 3 taun setiap gereja Iban Board ulih ngelatih dua ataupun tiga orang baru mela dalam ministri. Enti kitai meda nya, enti kitai nitihka nya, dalam 3 taun kitai deka meda orang baru dua tiga iku ari gereja deka uhh ngereja pengawa dalam ministri. Lalu mayuh orang lebih mayuh agi orang deka ngereja pengawa dalam ministri. Kedua, dalam 3 taun Iban Board ulih nganjung atu challenge aku mega. Awakka kitai udah milih, udah meda, memperhati, milih, nyikap lalu kitai melatih sida dalam taun ketiga, taun keempat taupun lepas nya. Dalam 4 ataupun 5 taun ila Iban Board ulih nganjung pengabis nadai siku ari raban gereja belajar ba sekula teologi. Tu peransang aku. Lalu peransang tu ukai semina ari aku laban ti dalam dalam uhh pelajaran ti diajar uhh diajar kitai dalam AIM ya AIM Iban Board di dalam AIM uhh Ministry uhh Ministry Iban ba Saint Mary. Lebuh kitai meda skop pelajaran tu, kitai tetap deka ulih nganjung bala kitai ngagai sekula ataupun teologi seminary uhh seminary teologi nah entah ba Seremban tau ba Sabah ya kitai ulih enti enti kitai meda merati ke raban gereja kitai. Ya. Okey, nya aja uhh jaku ngelancharka uhh tema diosis tu awakka kitai semua ulih nangkap ukai semina bala padri tang bala raban gereja mega ulih nangkap vision ataupun tambai ataupun tambai juluk ati juluk. Diocese West Malaysia tu ya. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Aram kitai sama macha batang pengarap Kristian. Kami arapka Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Apai. Ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arapka siti Klesia aja ti kudus, ti Katolika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amin. Kita ka besampi. Dalam nama Apai, Anak dan Roh Kudus. Tuhan Yesus, kami berdoa Engkau memberkati gereja-gereja yang ada di seluruh semenanjung Malaysia Tuhan, bahkan juga seluruh gereja-gereja yang ada di dunia Tuhan. Dan kami juga berdoa untuk gereja kami, gereja Anglican Tuhan. Biarlah Engkau terus memberkati Betumbuh, bahkan Engkau sendiri yang melindungi, memberkati di dalam damai sejahtera dan keamanan. Dan kami juga Tuhan, di dalam gereja-gereja Anglican Tuhan, Engkau berikan pertumbuhan di dalam jemaat, tambah-tambahkan iman, bahkan kedewasaan kami di dalam firman-Mu. Engkau terus-menerus memberkati gereja-gereja kami Bapa. Dan kami juga berdoa untuk bishop kami, Doktor Steven Abarau, Tuhan Engkau berkati dia sebagai bishop kami yang memimpin kami Tuhan. Sehingga kami juga terus Tuhan boleh menerima saluran berkat kepemimpinannya Tuhan. Dan kami boleh bertumbuh dan melayani bersama-sama Tuhan. Berkati bishop kami dan keluarganya di dalam rumah tangga, di dalam pelayanan, bahkan juga berkati anak-anaknya Tuhan. Kami juga berdoa untuk semua reverend-reverend Tuhan yang melayani-Mu dengan keluarga mereka dan Engkau memberkati juga Tuhan. Bahkan semua hamba-hamba-Mu yang melayani gereja-gereja, Tuhan memberkati. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami juga berdoa untuk kerajaan, negeri, bahkan seluruh Malaysia Tuhan. Tuhan memberkati eh, raja kami, Tuhan memberkati Perdana Menteri kami, Tuhan memberkati menteri-menteri besar kami, bahkan juga sampai esko juga di parlemen Tuhan. Biarlah mereka memimpin dan mengatur negara ini dengan adil, bahkan terus Tuhan, sehingga kami duduk dengan selesa oleh karena pemerintahan dan kerajaan yang diaturkannya Tuhan, karena Engkau yang memberkatinya. Berkati juga Polis Diraja Malaysia, berkati juga Tentera Diraja Malaysia. Biarlah Tuhan Engkau menolong mereka di dalam semua keamanan, sehingga kami juga boleh duduk dengan selesa Tuhan dan beribadah dengan selesa. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami juga berdoa Tuhan untuk orang-orang yang kami kasihi, keluarga kami Tuhan semua yang di kampung, bahkan semua keluarga kami Tuhan di dalam Engkau. Tuhan memberkati sehingga kami boleh beribadah dan menjadi keluarga yang setia di dalam Engkau, mengikut Engkau Tuhan. Memberkati semuanya keluarga besar kami Tuhan, di dalam nama Yesus kami berdoa. Kami juga berdoa Tuhan untuk orang-orang yang sakit. Jemaat milik-Mu. Tuhan lawat mereka, mereka yang terbaring di rumah sakit, mereka yang terkena kanser, mereka yang terkena sakit penyakit COVID-19. Tuhan Engkau pulihkan dan sembuhkan mereka. Bahkan semua jemaat-Mu yang sakit, Tuhan lawat, hiburkan dan pulihkan mereka. Oleh karena pertolongan-Mu yang luar biasa. Dan kami berdoa bagi mereka, lawat dan sembuhkan mereka di dalam nama Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sembiang penesal ati. Laban Tuhan rindu kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidup kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta nesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua kitai nyebut. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat nesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuaika Nuan, enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Nyadi dalam Kristus, aram kitai memuliakan Tuhan. Kita mau menyanyi bersama-sama. Atiku amat gaga. Mungkin ada yang mengutip kolektan pada sambil menjalankan kutipan ataupun di dalam rumah masing-masing kita mau naikkan lagu ini. Hatiku amat gaga. Atiku amat gaga, gaga enggau Nuan Jesus. Tegal Nuan selalu semaku. Atiku amat gaga, gaga enggau Nuan Jesus. Tegal nuan panganku menua. Sekali lagi atiku amat gaga. Atiku amat gaga, gaga enggau nuan Jesus. Tegal nuan selalu semaku. Atiku amat gaga, gaga enggau nuan Jesus. Tegal nuan panganku meruan. Ku angkat jari kananku, ku angkat jari kananku, ku angkat jari kibaku, ku nyembah nuan pengabis ati. Ku rindu Tuhan Jesusku, tegal Iya rindu ke aku. Ku nyembah nuan sepanjai umurku. Sekali lagi kita belagu. Atiku amat gaga, gaga enggau nuan Jesus. Tegal nuan selalu semaku. Atiku amat gaga, atiku amat gaga, gaga enggau nuan Jesus. Tegal nuan panganku meruan. Ku angkat jari kananku, ku angkat jari kananku, ku angkat jari kibaku, ku nyembah nuan pengabis ati. Oh, ku rindu Tuhan Jesusku, tegal Iya rindu ke aku, ku nyembah nuan sepanjai umurku. Ku angkat jari kananku, ku angkat jari kananku, ku. Tuhan Yesusku Tegal Iya rinduka aku Ku nyembah Nuan panjai umurku Ku nyembah Nuan panjai umurku Ku nyembah Nuan sepanjai umurku Ku nyembah Nuan sepanjai umurku Ku nyembah Nuan sepanjai umurku. Amin. Haleluya. Sampi udah ngumpul pemeri. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu pemisi kami ti datai ari nuan. Kami ngenjuk nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Kera nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Shalom menyadi dalam Kristus. Selamat pagi kitai dah datai ba pengujung sembiang kitai beserimbai enggau launching Diocesan Team ke pagi tu. Nyadi ku meri besai terima kasih ngagai semua bala ke udah mela dalam sembiang kitai ke pagi tu begulai enggau semua raban gereja Iban Anglika dalam Diocese of West Malaysia. Nyadi ku meri besai terima kasih ke pemanah Tuhan ti udah ulih ngumpul kitai ke pagi tu dalam sembiang kitai begelumu. Nyadi aku meri besai terima kasih ngagai pemanah Tuhan ti udah ngemataka kitai ngelama tu kelebih agi kitai ke dalam ministri Iban. Nyadi awakka ngena launching Diocesan Team ke baru tu awakka kitai terus nyikap raban kitai bansa Dayak awakka bansa Dayak kitai terus diiring sereta tegap dalam pengarap sereta enda mudah goyah. Dayak enggi Kristus. Berekatka pemulai. Kristus Anak Yahweh ngandalka ati kita ulih Berita Manah pasal Perintah Iya. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Kuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita berari-ari. Amin. Pulai kita dalam selamat, rindu lalu betuaika Yahweh. Dalam nama Kristus. Amin. Tuhan merekatka kita semua. Into My Heart sebagai lagu penutup kita pada sembiang online kali ini. Sekali lagi kita berdiri, kita mau menutup uh, sembiang kita dengan lagu ini. Into My Heart, Come Lord Jesus Into My Heart.